Pamodi kel-li é un trabadju ki é fetu kuletivamenti i mésmu propózitu é kuletivu, sima nu fla sénpri, é Gritu Povu. I Gritu Povu se mison mésmu, lójika mésmu di nómi, é traze vozis non sô kes bibu, mas kes ki tanbê fizikamenti ka sta li, má sénpri spiritualmenti, intelektualmenti, emosionalmenti ta vive através di nos. Nton tudu kes ki es ka konsigi pâpia, tudu bês ki es foi silensiadu, Nos nu ben mesmu nu formadu, nu informadu ki é pa nu traze kes ses voz através di konversas, através di ideias, através di trokas di opinions i mesmu txeu bes konkordandu o diskordandu dentu di linha di ruspetu, mison ta kontinua di traze lójika di difende interesi sima grandis mestris ta fla através di lójika di kuzê ki senpri nu ta papia ki é na linha di afrosentrisidadi. ki é kel prinsípiu ki sta poku aplikadu. Nton, txeu bês nu ta fla, óra ki nu sta fala kualker tema, e ta ben a partir di kel parámetru la, non N ta atxa ô N obi ta fladu. Pamodi nos sénpri nu obi ta fladu mintira, nos sénpri nu obi ta fladu é kel ki ta ngana-nu, sénpri nu obi ta fladu kes kistons ki sta ta disvia-nu mésmu di foku. Nton, pur isu ki N fla ma nos di grasa nu dadu, nton di grasa nu ta ben da mésmu. Tudu kel propózitu ki é di nos grandis, pamodi luta ta kontinua. Nu konsigi alguns vitórias, mas mison é kel mésmu maratona, el é kontinu. É kel propózitu di nos ka ta dexa nunka di ser kel mésmu. I kada un ki sintoniza é pa ka skese ma nu ta papia a partir di kes parámetrus li. Nos análizi é kuzê ki é benefísiu midjór pa nos povu, kuzê ki é ideal pa nos sosiedadi, kuzê ki é ideal pa nos stória. Ka nu skese di undi ki nu ben, nos nu sta sénpri konsienti i sienti ma nu krê foka na undi ki nu sta i pa undi ki nu sta bai. Sima nu ta fla, na kel pensamentu afrikanu sénpri nu ta papia na três anglu ki é kel un, é onti, oji ku manhan. Pamodi txeu alienadus, mésmu kes infiltradus, sima nu ta fla, jentis, ses konversas di un munti des é pa Skese pasadu i foka na prezenti. Txeu des sta na misons li i nos dja nu sabe ma ses mison, pamodi es ka konxe, é di duvida. Non so duvida es, é kria duvida na meiu di txeu. Nton no nu ka sta spera pa es para ses trabadju, sima es tanbe es ka pode spera ma no nu sen para di nos. Sima Fred Hampton fla, bu pode mata un revolusionáriu ô tenta silensia-l, má nunka bu ka ta tirmina kel propózitu, bu ka ta konsigi faze-l, pamodi kel-la ta abita na korason, sima batalha ta kumesa na korason di tudu ómi, é la ki el ta abita i ta rizidi. Nunka nu ka ta konsigi para. Nu pode para fizikamenti, má sima nu fla, na nível subatómiku ô atómikamenti, nu ta kontinua. ta traze kel inerjia, kel propózitu mésmu, através di podcasts, através di posts, através di konversas na dia-a-dia, através di vizita, através di mésmu mumentus di alegria ô tristéza. Nton, nos, nos propózitu dja sta formadu. É ka nada individual, má si nos é sérvus, sima nu ta fla, di un propózitu más grandi.